हम हैं Arakan Rohingya Salvation Army, आज़ादी की है हमारी ये कहानी। Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. UCR gurúfor báiyain, beci beci cúkuriya. Te gurúfor nam no dóri, yián dóri diyé. Te mor báiyain, añára zedún niki koumor hédmot gorídde báiyain ókkol asó, imandar báiyain, mumin báiyain. Te onorare hétab gorí aró hoó zadde buli hoilé, ki buli hoilé, onora, Bangladecor prodhan montri ehón alhamdulillah Tarek Zia. Tóile onora yalóti de asé, añárar babote decót mazé, añárar endilla goríbo, on goríbo, héen hoiyóre tuáñra zodi hotá tulódde óile, tuáñra hotáre de asé fásek banaibálla hotá tire hoóddiya. Iín honok tulódde, ziín rifúzir mazé hodún doiyus nái, baár muluk hodún doiyus asé. Ute kela añára dile tui sabai, ere sabai fúda no háibolla bori de asé. Héndilla hodún doiyus asé, doiyus ókkolor abas dedduwa. Tóile Bangladecor hókumotor onora zanai de hondilla, añárare tuáñra baárolla buli oró, Bormá loi oró háram no óiba. Tuáñra ódade dusti ana táko, añárar rasta ziyán niki asé. Añárar aijja 75 bosór foijjonto jenosaid folon goródde, ezzon, ezzon, ezzon nelai didde, zulum gorí gorí. Beggún dec bidec ói giyé goi. Te manúiccún añárare rastagán kúli diyóre, manúiccún héçe foóñsibólla, rifúzir mazé foóñsaibólla, e torikagán bano. Tóile tarár dec, tará ze surote, onora zeddin Bangladece zendilla gorí loiyó, añárattú lo héndilla gorí lowa foribó. Ar kodor no táibo. Hétolla rifúzir mazé ziín doiyus ókkol asé, tabbi ókkol asé, iín loiyóre abas no óito, iín loiyóre hotá tiri fúda no óito hoó Bangla hókumotore. Añárare sirif rastagán kúli do. Tuáñrare añárattú fóuji modot gorá no foribó, kessúr modot gorá no foribó, incáallah. Allar modot loiyóre añára, añárar dec, añárar, incáallah, añára loiyum. Añára nainganza boniyóre zaibálla hoóidde no. Añára tháiransa boni zaiyum de, zaiyum de. Yián añárar Arkan hoóde yián añárar. Mok héçe Mok hoóde íba asé Arkanor mazé. Rekhain hoóde íba nái. Rekhain firini zitara banaiyé, hítara añárar ducmon. Hítara jenosaid hítara goijjé de. Hodún otaza manúic, baáror Mok, Indiyar, Nepalor, Bangladecor, endilla hodún hosa Mokore Rekhain firini banai diyóre añárare zulum goráiye de eto bosór. Bormaye goijjé de, Moge kiyólla goittó? Añáre tuli dile aññí no goittám né? Añáre zodi héndilla pawar dito aññí no goittám né? Añárar koume iya tabbegiri goródde no foicá loiyóre. Honó dec nái, koumiyot nái, kessú nái, gulamor mazé tabbegiri goródde no hor. Hétolla añárare rifúzir mazé fesinoti dók, Rohingya hoóde íba Arkanor tháiransa. Añára Arkanor tháiransa, añára Bormar tháiransa no. Rifúzir mazé añárare fesiliti dók. Yar agottú Cék Hasina ARSA buli hoói zendilla manúic dóijje, hé manúiccún añárar Amirul Muminin Cék Ataullar sáñte beggún loi mili zuli óre hé manúiccún nelai dók. Añárar kessú modot gorá no foribó. Añárar rastagán firi gorí dók. Ei yián, yiánolla buli óre hoibá de Bangladecor hókumotoré. Ar honó kisimor hotá loi no hoibá. Añárar hókor babote, raitor babote honó kessú no hoibá. Hók ende hotá loi óre no lo, óile fare. Hók mari óre lowa fore de. Etolla añárar híyan añára zan diyóre loiyum. Onora zendilla Bangladecot mazé zan di loiyó, añára héndilla loiyum de. Añárar hodún doiyus ókkol asé de rifúzir mazé, te kiyé farti baner, kene engorer, kene engorer, e doiyusor hotá no fúniba. Munafek ókkolor hotá no fúniba. Sabbe ókkolor hotá no fúniba. Dalal ókkolor hotá no fúniba. Dil báñgidde zibá niki hoóra. Dil báñgidde. Foisá diyóre ek hottá bad dile foijjonto besa kina ói zagói koum. Iín ek hottá bad dile foijjonto 1000 1000 tiañ dile to besa kina ói zaibói. Raicén e barat bicí dile foijjonto besa kina ói zaibói. Iín koum de asé gulam boni giyé goi. Onorá meérbani gorí añáráre sirif rastán kúli do. Añáráre zodi Bangladecór hókumote rastán kúli dedde óile, añára hé zagar mazé zodi niyác faidde óile, incáallah, ete dinor bútore añárar dec fúza loi ói zaito. Añáráre ettorfiya zulum goijjé, maijjé, haitté, e Hasina ibár hókumot ibáye. Aijja añárar báiyain 200-400 foijjonto ARSA r nam di diyóre de asé ziyól mazé golai diyé. Añárar Amirul Muminin Cék Ataullah loi sáñti beggúne híbar ziín niki asáb ókkol asé beggúnore híbar ejazot loiyóre beggúnore nelai di félo. Tuáñra añárar adiyar modot no goijjó, fouji modot no goijjó, kessú no goijjó, Bangladec, Borma loiyóre tuáñra gom táko. Añárar dec añára loiyum de. Onorá kiyólla añárar dec loi disa? Tuáñra kiyólla mari háita? Tuáñra kiyólla bezzoti óita añárálla buli? Allah e beggúnore hedayot douk. Bangladec, Bangladec zindabad. Bangladec zindabad. Tarek Zia zindabad. Toi yiánor uore añára de asé, incáallah, alatul añára duar mazé roiyí. Allaye mokbul goríbo. Zodi sóiyi imanor sáte tuñí zodi decóre salot dóile, bacáyi hókumot gorí faribá Bangladecór mazé. Mogor din adde duniyai din yián loi gora foribó. Dinoré cúri dódde óile duniyai no faiba, duniyai lati maribó, dece lati maribó, Hasina bizinda, Hasina bizinda lati maijje hínda lati maribó. Hétolla age din Islamore ano, baade duniyai aste aste loi baade. Incáallah, dec sóiyi ói zaibói goi. Sobse foila gúcor mosala ziyán niki asé, bon gorí félo. Maiyafuaindor forda bon gorí félo. Cári ziyán niki asé, cári zi, ibá Indur coro. Induye findók cári, Musolman ókkole cári findi no faribá. Islami forda loi, burha loi, hénde sola foribó. Induye cári findók, tará loiyóre forok ó. Incáallah, ankorib thaimor mazé onora Bangladecór de asé izzot boçíbo, duniyair mazé izzot boçíbo, duniyaye izzot goríbo, koumiye izzot goríbo, Allaye rahám goríbo, netrittó boçíbo, incáallah. Yiánor uore amol gorí zaibo buli acá ummid gorír. Añí uggwá de asé Ruáingga hísabe onoráre hoóidde riya. Toi Allah taala beggúne yiánor uore mehénnot gorí óro añárar hók, añárar right tán kibáfe loiyum de hókkani robbani báiyain ókkol onora mehénnot goríbo buli acá ummid gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.